Hello kakabsat nga nagurat, kadwaindak nga a day in a life with my friends with Kemelin Kembot. O ayan, ni Miss Maricong Kong Kong Kong. Hoy, Maricong Kong! Nagpakasar ka di ka pa nag-aaya bagas tao kimbuyok. Tatang aldaw katapang kami swimming with the Kemelin Kembot. Gaputahang nga nagawis ni Maricong Kong di kalaman ta nagpakasar daket na ibusan ka no ti karne ti baka. Iso nga George, kit mapan kami latag swimming enjoy ng pikuan kini Semilia Resort. Kit tata mapambipaylaing dagasin te baklang aging pipintas di palengke. Apo maring Lordel titungtungan alas 3 ala orason mare. Ti amumi agsundo kami nge madagayem ti balak ni Maricongkong nga ibaon di kasinsin kong agisublit ti manikin. Hoy, bakla for the assistant of the nation. Syempre no nagisubli ka ti manikin na damat ti kasukat na nga makmaka na palalo at ti palunin media resort pang mahirap. Para hindi masayang ang ating araw, maniningil muna tayo ng wedding ni Maricongkong doon sa Barangay Tansa. Hoy, mare, di mo pinalagpas yung singilan ng wedding. Kalagalapas lang ti pakasar mo hostes. At ayun na nga, nagapa na ang dalawang bakla ng dahil lang sa 10 pesos na pambili ng palamig. Dahil nga nagpudot ang panawin George, kit mapang kami perang ang palamig George sa palalong. Ngem tinagatami nga palamig antipeti, kit awam man lang, tilamlam mi is na palalaw. Shout out sa'yo Mareng B. Tigatangin may palamighaan nga kape. Hoy, apalalo, malakalami-lamis na mo talako Mareng neneng. Gaputa pero may pintas ni Maricongkong tatta iso na mo ti baybayatan ti lalaki tattan. Hoy, nagasat ka ta binayatan ta kati 5,500 apalalo Maricongkong. Siyempre napay urayim ngay George, intayo mo ton aja resorton. Hoy, intayon on the way of the wings of love kunana friendship. Awan talaga ti plano pa sumurot ngem na kulit dagiti babaklang agagatil nga agamiris ken agpinta. Chares. Imo na pa dagiti babaklang agatel apalalo balang pasok and inang lala pasok ala bes imbugare apalalo yapuran nyo ni o tatno makaado tayo nga ag-swimming Maricong tunay apo mami anang arudon ni kasatala nakalit gitay laun una yun apalalo dagiti bagas ti abag ken bagas ito kini dagiti kayat na ag-swimming kakabsat kit umay kayo apo dito kini Semilia Resort dalig kalingga of the nation of the mountain awan ti tao iso nga si Kamilang ti customer da palalo awan mano nalugi man ti resort agati mapabakla mati mawawatan ti plano da palalo no di mamunog swimming wenno agtambay wenno ana ag-start tayo mo ton ati ay ayamon antipeti dahil timot indayon apalalo no napugsat data apo naltaat kan mare apalalo ka nyo mo ni kumareyo agin uubing manon agin uubing ti panunot na chares o dahil yung makasinsin ko nga kapintasan kin kalasbangan apalalo palalo nantipeti 9 chares buta apo ni bakla empak ilaban mo ala dali Maricon nyo kasangsang bita nagapujay kuwa karaya na panagalatok mangin be ano birabid kin kuwa rarasa dahil mo nga bakla dati ulmog gibuok na lagi taktikal man at apay ganti buok nga ulmog gin antipeti madapay ti bagas ti aba di rupa na kintok me mga po ni Maring Laya best impintation of the 9 hoy butagayam ti bangka na ulaw tata nag-aawi din ta naksit dagiti bakla na ay